Tsev kaus yog pawg lug no, tuaj noj ntses kwv tij Hmoob. Tej no tej chaw pw, chaw nyob chaw pw. Ib txhia tseem mus suav ntses tsis tau los na. Pa loj dhau, tua nplaum los tsis paub yuav tua qhov twg li ces cuab moob xwb. Ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, tuaj peb noj ntses lawm. Tus dej no ntses ces coob tiag tiag. Lub pas no ces thiaj loj ntev tiag tiag. Lub pas no ntshe xam maj muaj txog tsib rau pua mev na. Hlais kiag pog nram, tsis yog qhov no los xwb, ntawm qhov no nkhaus nkhaus rau pog nrad los yeej tiaj tees ntsuab xiab no xwb. Ib yam nkaus no rau pog nrad, qhov ntawd nrad tseem deb tshaj qhov ntawd los pem no. Ub, tus dej no, tab sis thaum dej loj los ces ti nkaus pog saum no, yooj yim kiag lawm. Leej twg xav noj ntses thiab xav tuaj saib tej dej no, tiv toj toob kas kuv lawm. Ntawm no na, saib, ntses, ua, cas tseem tsuj tais thiab. Ci noj luaj. Tag kis lawm, cov ntses ntxim qab xyoo. Muab kiag ib tug ko los. Ub, tus loj. No, ub, ntxim qab tiag tiag. Ntses tsis liab tsaig ho. Ib co hau hauv no thiab. Tuaj na, ub, yog cov no mas cws tib si os ntuj. Cws mas daj vog xwb. Ntxim qab tiag tiag. Ua diav poob tas li thiab. Tus dej no na, lab moob xwb, cov ntawd tsis ua cas. Ho cws ces tsaus ntuj kab teeb txhom xwb, coob tiag tiag, hu cws thiab. Ntses ub no xwb. Peb cov Hmoob ntuag tas li thiab cuab ntau hmo rau tsis mag. Nyob rau hav dej koj saib cov neeg tuaj noj ntses xwb, xab phob cov neeg tuaj noj ntses coob mus no. Cws os, yog cas daj rhuv no xwb, cws os, ntxim qab tiag. Cov no cov hau, ib co ncu, ib co hau, ib co ci, cov no cov twg laib. Ntawm no sib txeeb noj mov kiag, peb rau tau kiag no, ntses ci os. Ub, ncu os, hau os. Qab kawg, vom tsuag. Nqaij noog no si thiab. Twg nej cov nqaij noog tau siav los? No, noog ci nas ci. Qab tiag, los peb noj ke, tsoom phooj ywg.